Manai rok, tangwi mo, mo sai. Tongdo. Karpudo. Ready tongdi. Chini gari himle. Mobile charge kwrwi kho. Ale tongkho motamoti. Ang sarno koinai. Bo boni flag no twi stage o kaoni bagwi. Borokno chwng borom rwi tongphijao, oboni pore chini thai, chini thai sokphaijak, tini haino director, minority language. Goriya joto nwng nono le chwng pal khulum jago. Jotoni swkang Baba Goriya joto nwng nono karwi khe kwrwi. Jotoni swkang Baba Goriya. Jotoni nwng si nono karwi khe kwrwi. Jotoni swkang Baba Goriya. Joto nwng nono chwng pal khulum jago. Chini samung kumung no le nwng le charwi rwdi. Si, nwng si, nono karwi khe kwrwi. Jotoni swkang Baba Goriya, joto nwng nono le chwng pal khulum jago, pal khulum jago, pal khulum jago. Ker kwthar kwbwi. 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 President, ebong chwng tabok khub khusi wngjak je Tripura rajyoni Rajyapal Nallu Indrasena Reddy oro sokphaijak. Tripura. Local athuk omo khe. Bade local athuk, athuk tong do. Omo khe kartu do. Kahama kahama local athuk omo khe kartu rok. Ta abwswk do sisiniya. Omo le kartu bwsa. O kosom jar karpu wngna omo khe. Oro khe a kotor katla. Karpu. Karpu. Mirka. Puthi. Omo karpu ya. Omo karpu. Kolok blomo. Abo karpu komo. Oh, karpu no, kolok. Omo khe katla. Omo khe Japan puthi. Gadal. Karpu sas tong. Puthi sas tong le. Jotono puila khulumwi yapharo. Phai manjak khenai joto okra chakra. Tai sampani joto ani pal baksano ani hamjakma yapharo. Nongni amchaio first time ani team bai. Hingke tini Bai tini chini Okore festival kaisa mukumu khainai joto je manai rok nongni mobile bai. Cholo, pal khe.